los débiles, los fracasados. Los que no aspiramos a nada que no sea la debilidad y la gestión de nuestro fracaso. Los que pensamos que la vida no es más que un pasatiempo sin interés, aspiramos a evitar las salpicaduras de una victoria. Aquellos a los que nada nos gusta, aunque no lleguemos a estar disconformes con nada, por ahorro de la voluntad. Los débiles de espíritu hacemos acto de presencia para rendirnos. Si fuera posible, antes del primer asalto. Y meternos en la cama para siempre. Sarcófago de nuestras ilusiones. Feliz el que apartado de las ciudades cual la antigua gente, labra el campo heredado, y en su pecho ningún cuidado siente, ni la trompa guerrera, ni el mar airado el corazón le altera. Partido de los que nacimos viejos y cansados, dispuestos no a entregar nuestra libertad, sino a aceptar que nunca la tuvimos. Facción de los que realmente nunca quisimos nada. Nada envidiamos que no sea nuestra propia indolencia. Aquellos que vemos la oficina de empleo como una amenaza, no aspiramos a firmar manifiesto alguno. Otorgamos antes de disputar. Evitamos juego de azar que perturbe nuestra suerte, bien por perderlo. O lo que es peor, por ganarlo. Los taciturnos, los que tenemos la alegría en nuestro error y desengaño. Ni tan siquiera somos víctimas. Apenas nos reproducimos, damos poco o ningún trabajo a la mantis religiosa o al galán verdugo. Los derrotados por naturaleza, palabra, obra y omisión, tampoco somos antisistema. Cuando gritamos, sabemos y sentimos que nosotros, por nosotros mismos, no tenemos nada que alegar cuando se elevan a definitivas las conclusiones. Espíritu sin nombre, indefinible esencia, yo vivo con la vida, sin formas de la idea. Yo nado en el vacío, del sol tiemblo en la hoguera, palpito entre las sombras y floto con las nieblas. Nadie gastaría ni un poco de veneno en hacernos el favor de hacernos desaparecer. Antiguos alumnos de ningún sitio. No nos busquen en la oficina de empleo. No consentimos otra cosa que no sea alguna clase de muerte que no se demore tanto como cualquier competición. Los que sabemos que no se arrima uno a otro por piedad, sino por rutina, queremos dejar constancia de la suerte de la existencia. Por si se quiere conocer algo de nuestro tiempo. El tiempo y la razón piden olvido. Solo amor me defiende y esto basta para quien de él jamás se ha defendido. De la vida el agravio solo basta, no de la fe ni del gran deseo, a quien mala fortuna no contrasta. Los que callamos cuando nos divertimos de forma vicaria, indiferente a nuestra propia alegría, jamás presentamos batalla. Ni en el castillo de San Servando, ni con un mando distante. Aún así, presentamos nuestra candidatura a las elecciones. Y lo hacemos fuera de plazo, prudentemente. Para evitar las emociones o disputas de todo lo inherente a ello. La campaña electoral, votación y natural derrota. Derrota que también conocemos por cualquier otra actividad que nos hayamos propuesto desarrollar. Mandadme que no crea lo que veo, sacando de pesar el fundamento, es querer que me acabe lo que creo. Dejen los tristes de buscar contento, que sin dicha es locura aventurarse, pues no lo puede todo el pensamiento. Gracias por el consejo. No hemos de hacer el esfuerzo de renunciar a nada. Nuestras aspiraciones, si existieron, yacen en el olvido. Los débiles, los fracasados, nos presentamos a las elecciones y por anticipado, sin rencor alguno, felicitamos a los ganadores. Y que gestionen su triunfo como nosotros nos buscamos el día a día de nuestra proverbial derrota. O por causa del servicio que tanta gente destierra, o por causa de la guerra, que es causa bastante seria, los hijos de la miseria son muchos en esta tierra. Aspiramos a encontrar a alguien que nos ofrezca no exactamente un futuro, sino tan solo un final. Y lo hacemos fuera de plazo. Jamás nos arriesgaremos a ninguna clase de victoria. Nuestra vida es una eterna jornada de reflexión hacia ninguna parte. Interinos de la existencia. Plenos partidarios del polvo sin dolor,
lo sabemos utópico y falible. Por lo que no se lo prometemos a nadie. Menos aún a la facción o a ningún otro partido. Iguazú, grito en la tierra, sin consuelo. Lágrima gigante, el gran salto. Humo tras el duelo, golondrinas que atraviesan el rugido. La mayoría caprichosa más que absoluta o silenciosa. No nos arriesgamos a ser altivos. Por lo que felicitamos no solo a los ganadores de estas elecciones, sino que de muy bien grado acatamos la decisión que necesariamente se ha de tomar, de estimar nuestra candidatura fuera de plazo. Y en tiempo y forma inexcusablemente incorrectas. Lo cual nos habrá de aliviar de nuestra falta de firmeza al presentarnos a estos comicios. ¿Quién es el extranjero? ¿Cómo son aquí las horas? ¿Cómo se mide la familiaridad? ¿Dónde duermen los que no tienen casa? Contradictoria falta de principios. No buscamos derrocar a ningún delegado del gobierno. Alguno incluso podría presentarse en nuestras listas si quisiera perder el cargo. Y bien recibido sería. ¿De dónde son los que aman demasiado? ¿Y los que tienen varias casas? ¿De quién es un país? Somos mayoría inofensiva. Pero si la acepción mayoritaria de la candidatura a alguien molesta, no entraremos en disputa alguna. Seremos minoría absoluta. Y eso es lo malo, tener que ser algo sin acudir a tertulia alguna. Si alguien quiere acabar con nosotros, que sepa que tiene el terreno abonado. Se lo agradeceremos muy sinceramente. Catarata, hechizo del cauce, coro de indomable acento, destino indiscutible. Así es, estamos deseando pasar a la historia. Solo se precisa de algún homicida que sea útil a nuestros propósitos. Nuestro pensamiento, si de tal se puede hablar, es de extraña raíz. Los ángeles recogieron el cuerpo tendido y velaron su descanso hasta la madrugada. Escalera, cuando ella sube, su dolor baja, peldaño repetido. Mas no hay rasgos de pueblo elegido en nuestra candidatura. Si me hubieran los miedos sucedido, como me sucedieron los deseos, los que son llantos hoy fueran trofeos. Mirad el ciego error en que he vivido, con mis aumentos propios me he perdido. Gracias de nuevo, pero no hay riesgo de que una innecesaria victoria del victimismo empañe estas ideas. Toledo es nuestra patria y nuestra tumba. Nuestra inexistencia universal. Nuestro único valor, la indolencia. Inodora e insípida como las aguas del Tajo a su paso por los Azores, aguas ya muy purificadas por el océano. Las ganancias me fueron de baneos, consulté a la fortuna mis empleos y en ellos adquirí pena y gemido. Dama o modesta ciudadana, no disponemos por el momento de anagrama ni de lema. Caracolas para un collar de desiertos. El compañero que lleva esos temas se excede en indolencia. Pero sí podemos decir, únete a ti mismo. Sé como la gota de lluvia que corre por la fe. Shining on me.